Wethani ndoda? Ehlathini lethu. Indoda likhelo lethu lesibetha kule ntaka. Sithi indoda sibetha ngapha nina nibetha ngale. Yebhoti, le ntaka le ndisuka nayo kwela hlathi lethu. Ndiyilandela. Yendoda, ngoku le ntaka seyila kweli lethu ihlathi. Ibifana uyiyekile sithi sigade umzila la ndoda. Hambani la. Hayi ke manje bethe enye ndoda. Hayi ndoda hamba ithiyele ngethu ngole ntaka. Sukani la. Hamba ndiyikhiphe ke niphume nayo. Ukhiphe iphi ngo nansi ya. Hayibo, yindoda ayisekho hamba la. Hayi. Intaka ndiyithi. Uthi nina ndiyayiva le nto nithiwa niyathakatha ngeyanilunga phaa kumkhethe. Nanilunga mna ndikushangele ngegqirha la futhi hambani noba ningathi nenzani. Ngenilunga phaa kumkhethe velani nihambe wayila. Utsho kanje? Utsho kanje. Asilende kuhle. Lokutshonele mini mfanam ke wena. Ngeke kuhle nokuhla mfanam. Yes, Dongwe. Ngongwane wade wafika. Dala nje. Ayibona sela abantu yes. Ayibalulekanga lo nto. Ngakunceda ngantoni namhlanje? Nganoba ndingahlala phansi. Ucelele. Into zingayo ukuze ngikwazi ukuthi Alo bendiwebethe intaka apha ehlathini. andinaxesha lonke ngicazela into ekla eqondileyo because ngoku uyalinda lento. Bavula ungixelele ufuna ndikuncede ngantoni into yonke. Ufuna undincede sichaye umfo kaRhamzi ngezulu. Sendodini. Akade kudala ndilungisela okwakho ukuthi wenze yonke into ngendlela endikuyalele ngayo. Ayikulungile. Okay, yemamela. Ubona le uyajikeleza phezulu kube kathathu. Then uvuthele apha kabini. Liyani imvula wathi basujikeleza le kabini kathathu. So ke xa usenza lo nto ke kuzofuneka uvuthele apha kabini kathathu. Iyaqala ukuthi ukuvuthela kwakho apha bese uthi jokuye ka. Ndazi noba uyandivana kule nto ndiyithethayo. Hayi ndoda mamela usenza le mntana xele. Wanetha ngoku ubalele. Ungenza bangeyonto kuthiwa kuthatha impela. Yebo. Abale bengixabene nale nje ingungwane. Ungenza bayiyo ngolibuya. Khothi nami ndihambe ndiye kwelami igqi. Yazi bonke bengiqonda ngithi sira. Noba kwenzeka ntoni nangoku? Bana lodlala ngezulu kangaka kwave kwanethe emini. Hey. Okanye utestami. Nawa xesha lokudlala nabantwana. Manqi. Siphukuphuku ngena ngophaqa awungikhululisi. Ndiyaxolisa manqi. Ndiyomkuphela onxiba izihlangu apha. Konakele tata. Ndimncede ngantoni? Konakele. Ungwane unchanga ezulu lapho ungigejile. Ndiza kuwe ngoku uwela tata umanci ndifuna siphindise pha kuye. Nini kanti abanidlala ngezulu? Hey nina idlala ngezulu ngofuna ndimncede. Ndifuna undincede ndifuna ukuphindisa pha kuye nami. Hayi ufikile ekhaya. Man. Thokoza ba umani. Hayi ufikile ekhaya. Thokoza ba umani. Ufikile ekhaya. Manje ufika kahle nisakhala apha manje umnike. Ewe tata, umnike ixesha lingade lihambe. Ngizomnika ke mfowami apha ne. Ndizakucapulela ke nawe uyabona siyaphela lo mthi. Ewe tata. La. Uyabona subeka apha phansi. Uyabona apha. Uzawubamba kanje ne.
uhlikihle. Ekuhlikihleni kwakho uzobiza isibongo esalombhemu lo uthi yakusikaza ne. Ekusibizeni kwakhe ugibisele. Hayi awusuki naphansi. Yes alibongo betata. Yobo mshayi. Alibongo yes. Ubo tata. Jona khona. Mabathi. Jona khona mabhuti. Yiko friend ndenze lapha phambi kwakho. Kade lingabuyi kum. Kodwa hayi noba lingabuya kum ezami ziqinile. Oh akungcono. Athi. Useza bami. Ngwani. Hayi ngeke siwikhe into zakho. Hayi kwenzekani? Utamaye zami. Hayi. Hayi. Kwenzekani? Ya umgqibile. Akudlalelwa kumbe. Oh hayi ke kungcono ke tata kungcono. Manje sisakakuhle lapha. Ndilixhwele elinenyaniso. Kwaye ndiyazi izinto zenzeka. Hayi. Kumlezo mbadada ziyakubambisa. Abongo into endiyibonayo bazama ukutesta ngiqobo. Kumlezo mbadada ndilixhwele. Mntu amateki. Khulula imbadada zona zonlezo. Hayibo. Hey bakuchaya mfowami. Yo bakuchayile. Kini batesta mina ngoku abandazi nabo. Laba hayi thi abandazi kahle. Bazodlala abantu manje. Thika kancane. Qheke. Yeah. Kwenzekani? Shaya. Dala abantu man. Bethaba. Alala kanjalo mfowami uzoba lekhami. Ngudodwa waqhwele lo. Hayi.